always ຕ້ອງກິນສອງມັນ ແລ້ວມັນ clear right away. ບຸດສະຍາເອີ້ນຊື້ລາບກັບຍໍ ມາຊຸມກັນ Lunch at ບຸດສະຍາ Art and Craft ໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. What is that? Oh, he's like ສະບາຍດີທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເວລານີ້ພວກເຮົານັ່ງຢູ່ອັນນີ້ມັນເປັນຊັອບເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ບຸດສະຍາ Art and Craft. ບຸດສະຍາ and Craft, and this is ບຸດສະຍາ herself, and this is Amanda. ພວກເຮົາມີແຕ່ hang out ຊື່ໆ. ອັນ ບຸດສະຍາຢາກຖາມເນາະ ໂດຍ What can you share about your shop? How long have you been in business? ເຮັດອັນນ່າ ວຽກດ້ານນີ້ດົນປານໃດແລ້ວ? ເຮັດວຽກດ້ານນີ້ ຄັນເຮັດວຽກດ້ານນີ້ແມ່ນດົນອີ່ຫຼີ ດົນ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝເຮັດການເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດຊັອບຕອນນັ້ນ ປະມານປີ 2000 ເທົ່າໃດວະ ເປັນ 10 ປາຍປີແລ້ວໃດ໋. Oh my goodness. Yeah. That's a long time. Yeah, yeah. Amanda is a huge fan ເນາະ ລາວ yeah, even when, well, right now we're in ປະມານປີ Laos. 2011 I think 2011 ທີ່ວ່າຂາຍມາ. But then ເອື້ອຍບຸດ like ເອົາ idea ນີ້ແບບຕະກີ້ ອັນແມ່ເອື້ອຍບຸດກໍຂາຍສິ້ນແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ແມ່ນ So then ຂາຍແຕ່ຍັງນ້ອຍ ວ່າຊິຖາມເລື່ອງ inspiration. ແມ່ນ ຂາຍສິ້ນກັບແມ່ແຕ່ຍັງນ້ອຍ ແຕ່ຕົວເອງເປັນຄົນມັກສິ້ນ ມີ passion ແບບມັກໃສ່ສິ້ນ ແຕ່ວ່າຈະມັກເປັນສະໄຕແບບບູຮານ antique ມັກເປັນ antique collection. Yeah, it's beautiful. ສິ່ງທີ່ວ່າພວກເຮົາສາມາດຫຼຽວເຫັນນີ້ ອັນນີ້ເປັນຜູ້ຊາຍທີ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງສິ້ນ ເລື່ອງ textile ຫຍັງປານໃດເນາະ ມີສັງເກດວ່າເບື້ອງນີ້ມັນມີອັນ this is one style of silk and over there is a different style. What can you share a little bit about ສິ້ນ ຫຼືວ່າ textile ທີ່ວ່າຢູ່ຮ້ານນີ້? ຢູ່ທາງຕູ້ຫັ້ນເນາະ ທາງຕູ້ຫັ້ນມີຝ້າຍ ມີໄໝລາກ ມີໄໝຄຳຟັ້ນນຳ ເປັນສິ້ນດ່ຽວ ສາມາດໃສ່ໄປດອງໄປການໄດ້ເນາະ ໄປດອງໄປການ ໃສ່ເປັນ casual ໃສ່ເປັນ antique ເນາະ ແລ້ວເຮົາມີເປັນຊຸດໄໝຄຳຟັ້ນທີ່ວ່າໃສ່ອອກງານພິເສດ ພິເສດ ເປັນເຈົ້າພາບ ເປັນຊຸດຜ້າບ່ຽງທີ່ແນມເຫັນພວກນີ້ ແລະຍັງມີຢູ່ໃນຕູ້ເນາະ ເຮົາສ່ວນຫຼາຍຢູ່ຮ້ານຈະບໍ່ໄດ້ເອົາໂຊໄວ້ ເພາະວ່າຮ້ານນ້ອຍ ແຕ່ວ່າລູກຄ້າມາແລ້ວກະຍົກອອກມາໃຫ້ລູກຄ້າເລືອກ. ມັນ organic ດີໄດ໋ ຊັອບນີ້ ຍົກອອກມາໃຫ້ລູກຄ້າເລືອກໄດ້ເລີຍ ໃຈ້ໄດ້ເລີຍເນາະ ມັກແບບໃດແບບໃດ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນລູກຄ້າ scroll down ເບິ່ງຢູ່ໃນ Facebook ມາກ່ອນແລ້ວ ລູກຄ້າມີໃນໃຈແລ້ວ ລູກຄ້າຢູ່ຮ້ານນີ້ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເປັນແຟນເພຈແທ້ໆ ແລ້ວກະມາລະ ເຮົາເອົາອອກມາໃຫ້ເລືອກ ມີທຸກແບບ ມີທຸກແບບ. ແມ່ນ Amanda ນີ້ລະມັກໄປຢາມແຟນເພຈເຈົ້າຫຼາຍ. No, I And your mom too. And my mom. Your mom ນີ້ຊິນອນກະຢ່າ ຫ້າມຈະປຸກຕື່ນ. No, she called and my mom goes, "Oh, But's calling me again." ແມ່ນ ນອນກະຢ່າ ຕ້ອງປຸກຕື່ນຂຶ້ນມາຊື້. ແມ່ນໆ ໂອເຄ From the live. ແຟນເພຈ. No, but what I like about Butsanya store is that her items and her style is very unique, and it's kind of what I like, the, you know, like, more modern, but very still elegant and just Elegant. Subtle. Yeah, just subtle. And her style of, it's just creative style, and you could just see the prints that Butsanya picks together, like, her ideas, and then when she puts things like hit, you know, like, Butsanya, what is it called? ແບບຄືຕ່ຳຕີນ and ຕ່ຳ you know ຕ່ຳສິ້ນ it's different, like, what she picks from, let's say, other people. And there's a lot of, like, copycats out there where, you know, people take your ideas and stuff, but she's really original in picking out those items. Thank you. So that's why I'm a fan, is because it's different, you know, in her ideas and what she puts together. It really does make a difference because you stand out. Right. It sounds like her work, her creative design, and really her products really speak to you, resonates with you, and you gravitate towards it. And by the way, when I came in here, the first thing you pointed to was that sign. I'm gonna comment on that sign. It says, "Your husband called and said, 'Buy anything you want.'" ໂອ້ ຊາຍຕົວນີ້ອັນຕະລາຍ. Is it true, honey? Is it true? True. Is it true? No comment. Right. ໂອເຄ. And then ບຸດສັນຍາ you have like ມັນມີ different line style ບໍ່ແມ່ນ just the ສິ້ນ. You ມີຕົວ modern like ກະເປົາ you ແມ່ນ like ມີກະເປົາ clutch ມີເສື້ອ. I have pretty much all the clutches. Yeah. And here are some of them, right? ບຸດສັນຍາ these are some of the clutches. ແມ່ນແລ້ວ. Yeah. Can you walk us through some of these products, maybe? Yeah. ເນາະ ອັນນີ້ເປັນ ອັນນີ້ມັນຫຍັງອັນນີ້ bamboo ອັນນີ້ເປັນ bamboo basket. ອັນນີ້ເປັນ hemp. ໂອເຄ. You know hemp? Hemp, hemp. Hemp ເນາະ. Yes. ໂອ້ hemp ດຽວນີ້ມັນ very popular and sustainable. ອັນນີ້ເປັນ rattan ອັນນີ້ເປັນ rattan. So going back to this one, this is the style of this bag. What occasions or how would you describe what you might use this bag for? Like, and ຕົວນີ້ເຮົາສາມາດໃສ່ກັບສິ້ນລາວ ເປັນ traditional ຫິ້ວໄປວັດ ໂອເຄ ມີງານໄປວັດ ຫຼືວ່າຊິເປັນອອກງານແບບ tradition ເນາະ ລາວຊິເຂົ້າກັບຊຸດລາວ ງາມໆ ຕົວນີ້ ໂອເຄ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ ແລ້ວກໍໃສ່ເຄື່ອງໄດ້ safe ຕ່າງຈາກ basket ອື່ນເນາະ. ຕົວນີ້ກໍຈະ modernize ຂຶ້ນມາ ແຕ່ວ່າຍັງມີຄວາມແບບ traditional ແບບ cute. Okay. And then moving on to this one. Moving on to this ຕົວນີ້ກໍຊິເປັນແບບ summer collection ໄປແບບ beach wear resort style. More casual lifestyle, kind of casual. I have this one already, but like a round. ຈະໃສ່ເປັນແບບ casual ເນາະ ເປັນ daily use ສະບາຍໆ ທາງໃນມີຫຼາຍຫ້ອງຫຼາຍ pocket. Okay, wow, yeah. ແບບນີ້ Zipper and everything. ແມ່ນ ນີ້ເປັນ rattan ພວກນີ້ກໍຈະເປັນ rattan ເນາະ ຈະຕ່າງຈາກ Rattan ພາສາລາວວ່າຈັ່ງໃດວະ? ເປັນຫວາຍ ຕົວນີ້ເປັນຫວາຍ ອັນນີ້ເປັນຫວາຍ ອັນນີ້ເປັນຫວາຍ ນີ້ເປັນໄມ້ໄຜ່ ໄມ້ຕິວ ໄມ້ໄຜ່ bamboo ໄມ້ໄຜ່ ອັນນັ້ນເປັນຫວາຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຫວາຍ. ໂອເຄ. ມີຫຼາຍດີໄຊເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງໄດ້ ຮ້ານນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າຄົບ ຮ້ານນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າຄົບເດີ ມີ ອັນຮ້ານເຈົ້ານີ້ ສົມມຸດມີ customer ມີລູກຄ້າຢາກມາ check out ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ເຮັດ appointment ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ສາມາດມາໄດ້ຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າຖ້າຢາກເຈີບຸດສັນຍາ ກໍຄືຕ້ອງເຮັດ appointment ແມ່ນ ເພາະວ່າອາດຈະບໍ່ຢູ່ຮ້ານ. ແມ່ນໆ. ໂດຍ She's busy, so yeah. Busy ຕະຫຼອດ. So Amanda, you said you have one already, huh? Oh, I have More than one. Have all collection. That sign was your husband called and said, "You wanna buy anything?" Oh boy. Amanda ມີ all collections. Are you able to share sort of the price point for your bags? ມີ gift ພ້ອມໄດ໋. ໂອ້ price ຫວາ? Price point ຕົວນີ້ yeah. ປະມານ So cute. These, there's two of them. My toy brand. ຕົວນີ້ $65. 65 US, okay. Yes, this one 135. 135, okay. ໂດຍ ອັນນີ້ 65 ຕົວ basket ເປັນ bamboo ຕົວນີ້ຄືກັນ ຕົວນີ້ 135. Okay. So these two are at the higher end, right? Price point wise? ໂດຍ ເພາະວ່າເປັນຫວາຍ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ກໍ 135 ໂດລາ. 135 ໂອເຄ. There you go. ແລະ ໃຜຢາກໄດ້ toy. There's two of them ເຫັນບໍ່? Yeah, and more. We have more. We have smaller. We have more. If you look for gift for babies. Oh, okay. There you go. Decor, yeah, little kid ຫຼືວ່າ decoration. ອັນນີ້ Christmas costume, Christmas Lao costume. Aw, they're cute. This is really cute. When I saw her bring it in, I was like, "Oh my God, that's really cute." Yeah. ຄວາຍເດ້ງ. Yeah, so part of why Amanda and I are visiting today is 'cause Amanda is getting some shirts made, right, honey? I got a dress. I got Oh, it's a dress, actually. But I did picked up my shirts that I originally had made. Yeah. And then I bought a purse. And they're right here. They're nice. And how long until you get your dress? Probably a couple weeks. I said no rush. Yeah, for the Chinese New Year. It's not Lao. It's Lao. It's Lao style. It is Lao style, right? It's on Christmas theme and their upcoming Chinese New Year theme. Yeah, nice. So these are, you making these to sell? Yes. How much for a shirt? For the shirt, actually, it's for the whole. Oh, for the whole. Oh, it's for the, oh, it includes the Yes, the stuffed animal. Yes. Oh, okay. It's super cute. This one, This one is around $65. 65 ດອນເນາະ. Yes. 65 ດອນ. It's super cute. Yeah. What is this? ອັນນັ້ນເປັນໄມໂຄຣໂຟນ. Microphone. Okay. Well, I want to say thank you. ຂອບໃຈບຸດສະຍາ. ຂອບໃຈເດີ. Yeah, thank you for showing us around your Welcome to Budsaya Art and Craft ເດີ. Yeah, oh, tell us where you're located. Oh yeah, where you located? ຢູ່ບ້ານສີໄຄເນາະ ກາຍສະໜາມບິນ ກາຍແອພອດມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າສາມາດເທັກເຮົາເນາະ ວັອດແອັບ ແລ້ວເຮົາດຽວແຊໂລເຄຊັນໃຫ້. ສີໄຄທ່າຮ່ອມ 4 ຮ່ອມວັດສີໄຄ. ໃກ້ໆວັດສີໄຄນີ້ຕົວະ. ໂດຍ ຮ່ອມວັດສີໄຄ. ຮ່ອມວັດສີໄຄເລີຍ. ໃກ້ແຄມຂອງ. ໃກ້ແຄມຂອງ ແມ່ນ. ໂອເຄ. ສາມາດເທັກແລ້ວເຮົາແຊໂລເຄຊັນໃຫ້. ໂອເຄ ເອົາ ຂອບໃຈ. I'll leave the information in the description, information to her shop. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. ຂອບໃຈ. ຂອບໃຈ.